أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة إلى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، آله وصحبه الكرام، جميع رحمة المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا إلى روح الإمام الحسن البصري وإلى روح الإمام جنيد البغدادي وإلى روح أبي حامد محمد بن محمد بن محمد الغزالي والشيخ عبد القادر الجيلاني وإلى روح سيد محمد بن عبد الكريم السمن المدني، الخليفة مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري كلمبايان، وإلى شيخنا مربي أرواحنا ومرشدنا الشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري سكمبون، وإلى شيخنا مولانا محمد رضوان بن حاجي حسن بصري مولانا كافة جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وقراباتنا وأصولهم وفروعهم بأن الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة وعلى كل نية صالحة وإلى حضرة النبي وأهل النبي. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. Pelajaran kita masih masalah bakti seorang anak kepada orang tua. Akhlak-akhlak terpuji, akhlak-akhlak yang baik itu pasti dimulai dari masa kecil, mulai lagi halus. Apa-apa nang terbiasa waktu lagi halus, itulah yang menjadi kebiasaan sampai ke ganal, sampai ke tuha. من شب على شيء شاب عليه. Barang siapa terbiasa atas sesuatu sejak kecil, maka itulah kebiasaannya di waktu tua. Nah, makanya kita belajar akhlak-akhlak terpuji, akhlak-akhlak yang dianjurkan di dalam agama kita, khususnya akhlak terhadap orang tua, kita belajarnya mulai anum, mulai lagi halus. Ya, mungkin sebelum sekolah di pesantren, kelakuan akhlak terhadap orang tua itu mungkin ada nang, ya, kada sanunuh, bahkan menyakitkan hati orang tua, baik perkataan, tingkah laku, kelakuan. Nah, tetapi sesudah sekolah ke pesantren, kita berusaha untuk memperbaiki. Jadi jangan sama urang nang sakulah lawan kada sakulah. Jangan sama urang nang sakulah pesantren lawan urang kada pesantren di dalam masalah akhlak terhadap urang tua. Nah, jadi kita balajar tunggal dikitan, balajar sadikit demi sadikit, mengetahui apa-apa akhlak terhadap urang tua. Mudah-mudahan dengan berkat kita belajar, berkat kita menuntut ilmu, khususnya ilmu yang berkaitan, berhubungan dengan birrul walidain, berbakti kedua orang tua. Nah, mudah-mudahan kita termasuk orang-orang nang berbakti kepada orang tua. Amin, amin, ya rabbal alamin. Nah, kita mengetahui sedikit, mempelajari apa-apa nang wajib lawan kita terhadap orang tua. وأن تستعمل الأدب معهما في كل وقت، فلا تستدبرهما ولا تدعوهما باسمهما، ولا تضحك بحضرتهما في غير موضع الضحك أو بصوت شديد، ولا تنظر إليهما بعين حادة، ولا تكذب عليهما أو تشتمهما أو تتكلم معهما بكلام قبيح أو ترفع صوتك فوق صوتهما. Dan bahwa engkau memakai adab terhadap orang tua pada setiap waktu. Jadi kita selalu memperhatikan adab terhadap orang tua. Ya, mun salama di punduk, kan kita terpisah dengan orang tua. Tetapi ada terkadang kunjungan. Siapa kunjungan tuh? Setengah bulan sekali. Nah, setengah bulan sekali. Nah, di situ kawa kita memakai adab. Tangah 2 bulan sakali bulik. Nah, berapa hari itu? Pak, sore Kamis sampai pagi Sabtu lah. Itu bagi rumah nang parak-parak. Nah, itu kurang lebih 2 hari itu dipakai adab-adab tadi. Nah, di antaranya nih, tolong diperhatikan berataan. فلا تستدبرهما, maka janganlah engkau membelakanginya. Nang kawitan dibelakangi. Berarti bisa waktu duduk, nah, atau bisa waktu berdiri. Jadi kaya apa mun tapaksa ja lah. Misalnya lah, duduk di mobil, di motor bis. Nah, kita di muka, kawitan di belakang, kaya apa tuh? Handak batatai kada kawa. Nah, itu jalannya kaina anu bapadah, anu ulun di muka, nah, minta maaf tabalangi pian. Ayu ha, kada papa nak ai jar. Nah, kada papa. Kada jadi masalah bapadah. Jadi mun keadaan memungkinakan haja kada membelakangi, nah itu kada usah membelakangi. Jadi kita cari posisi supaya jangan membelakangi. Jadi supaya dihadapi kawitan nah, berhadapan. Jadi apabila tapaksa tadi anu bapadah ulun membelakangi pian nah minta maaf. Ayu ha, kada papa jar. Nah, berarti kada jadi masalah. Nah, sabuting dulu lah. ولا تدعهما باسمهما, dan jangan engkau memanggil dengan nama keduanya. Bahasa kita Banua apa ya nih? Sisi aja lah. Misalnya ngaran abahnya Icoy. Coy, ke sini Coy jar. Ada jua nang model kada bagus jua lah. Anu, kawitannya dikiau bos. Handak ka mana bos nih misalnya. Kada bagus ya kata. Jadi jangan dikiau ngarannya secara langsung. Itu kan ada contoh di antaranya tuh, nang kisah Nabi Ismail lawan Nabi Ibrahim dalam Al-Quran. Ya abati, kaya itu kalo lah. Jadi dikiau, jangan mangiau ngaran walaupun tahu. Tapi munnya misalnya lih ditakuni urang, "Siapa ngaran abah ikam?" Nah, tu tapaksa manyambat am. Jangan, "Siapa ngaran ikam?" "Abah ti pang," ya misalnya. Jangan, kada kaya itu. Itu kadada, itu kada istilah apa, memanggil dengan nama secara langsung itu. Jadi misalnya siapa ya? Misalnya Ahmad ya, bin siapa aja. Ya disambat. Jangan anunya, anu, kada boleh menyambat ngaran kawitan dah. Itu lain babnya pulang itu. Nah, dua sudahlah. Yang pertama tadi bilanya kisahnya duduk, itu jangan membelakangi supaya kita berusaha untuk berhadapan. Seandainya terpaksa tadi ya minta rila, minta maaf. Nah, nang kedua jangan memanggil, jangan mangiau ngarannya langsung. Jadi mangiau abah, "Bah, handak ka mana pian?" Walaupun ngaran abah tahu aja, kada usah disambat ngaran. Wala tadhaka bihadratihima, dan jangan tertawa di hadapan keduanya. Fi ghairi maudhi'id dhahiki, pada bukan tempat tertawa. Jadi bahasa kita kaya inilah. Boleh aja tatawa, tapi pada tempatnya. Itu gin tatawanya jangan berlebihan. Tuh diarit-arit aja. Jangan sampai tatawa apa ya, anu, kikil ya. Tatawa terbahak-bahak. Au bisautin syadidin, atau suara dengan keras. Jadi suaranya, ini bahasa Kandangan ini ngarannya hangkoi ya, nyaring. Nah, kada tahu hangkoi kira-kira nah. Nyaring. Jadi munnya tatawa di hadapan kawitan itu jangan berlebihan. Diarit-arit haja. Jangan apa, talalu-lalu. Ya munnya kawa anu senyum-senyum haja. Jangan tatawa nang berlebihan tadi. Kenapa jadi kaya itu? Karena ada adab nang dipakai di hadapan orang tua. Jadi tatawa haja ada aturannya di hadapan kawitan. Wala tanzura ilaihima bi'ainin haddatin. Dan janganlah engkau memandang kepada kedua orang tua itu dengan mata pandangan yang tajam. Bahasa kita apa ya? Apa bahasa kita? Manciling ya. Manciling. Bah, tukarakan apa ya? Bah, tukarakan bini, ya, misalnya lah. Abahnya kada hakun manukarakan. Nah, lah kawitan dicilingi. Itu sabujurannya kada lawan kawitan haja lah, lawan paguruan kaya itu jua. Jadi pandangan mata itu lawan abah, lawan mama itu dengan pandangan rahmat, nah, pandangan kasih sayang. Lawan paguruan kaya itu jua. Jadi jangan dibiasakan nang anu paguruan dicilingi, anu takutan sidin. Kada bekijip-kijip lagi mata, nah. Lihum kada, tatawa kada, no. Jadi itu supaya anu nih, apa ya, dibiasakan. Ya, sabujurannya itu umum haja pang lah. Lawan kakawanan kaya itu jua. Lawan guru, lawan paguruan, lawan abah uma, sama haja, jangan apa, mata manciling tadi no. Pina kaya kucing handak mamburu mangsa tu no, jarnya kucing no aja no. Anu, kucing handak mahadang tikus biasanya no, matanya no kada bekilip-kilip, fokus. Nah, berapa sudah ya? Satu, dua, tiga, empat lah, empat. Jadi dengan pandangan kasih sayang itu. Wala takdziba alaihima, dan jangan engkau berdusta atas keduanya. Bahasa kita napa nih? Kawitan dikaramputi. Ma, duit habis ya. Padahal banyak lagi. Ma, anu, kirimi duit handak nukar kitab. Kitab napa? Kitab Jurumiyah juz 3 ya misalnya. Jurumiyah mulai bahari juznya sebuting haja. Maka ada juz 3, atau karamput banar itu. Handak banyak baisian duit. Nah, jadi kawitan jangan didustai, jangan dikaramputi. Anu, bujur-bujur haja bapadah, handak apa itu, handak kita kirimi nang apa, keperluannya nang apa. Jadi jangan sampai dikaramputi kawitan, jangan didustai. Bilanya urang katuju badusta, kaina baisian anak, kaina anaknya mandustai jua lawan inya. Nih, kaya buhan santri-santri ini nah. Badusta, dikaramputi kawitan. Nah, kaina baisian anak, labaram. Dikaramputinya jua kaina. Nah, jadi hati-hati inilah. Jangan sampai bakaramput lawan kawitan. Kita haja sesama orang Islam bakaramput itu kada boleh. Bakaramput ditangati supaya dijauhi sifat dusta tuh. Itu papadaan kita haja, apalagi ini lawan kawitan. Apalagi misalnya lawan paguruan. Misalnya kulir sakulah, kulir sakulah, bapadah garing, bapadah garing. Sakalinya kada garing, nah bakaramput. Jadi arti dusta itu kabarnya kada sesuai dengan kenyataan. Jadi bepadah garing, sakalinya kada garing. Apa? Jadi berbeda dengan kenyataan kalo. Kenyataannya kada garing, bepadah garing. Nah, itu tuh bakaramput ngarannya. Nah, jadi hati-hati. Jadi abah uma jangan sampai dikaramputi, paguruan jangan dikaramputi. Ada di antara santri, tapi kada santri rusun pang lah, kada santri asrama. Ada di antara santri nih, baisukan bapadah garing. Sakalinya malam imbah isya. Maka batamuan lawan aku di anu, di jalan raya. Kami pas anu naik bamutur. Maka siang tadi garing, sakalinya anu urangnya sihat banar. Nah, berarti karamput itu. Tapi di sini kadada pang urangnya lah, di sini kadada. Mudahan nang hadir nang di sini nah kadada nang bisa bakaramput. Baik lawan kawitan kada bisa bakaramput, lawan paguruan kada bisa bakaramput lah. Karena bakaramput itu, dusta itu adalah salah satu sifat urang munafik. Kaya itu lah. Jangan didustai tadi. Au tasytimahuma, atau engkau mencela, manyambati nang kada baik lawan kawitan. Kayapa contohnya ya? Di antaranya misalnya lah, handak minta tukarakan nangapakah lawan abah. Lalu abahnya kada mangabulakan dengan ada pertimbangan nang lain-lain misalnya. Lalu mamadahakan, "Abah ini pamalar banar," ya. "Abah ini bakhil, ingkin." Nah, kada boleh kaya itu. Ada lah nang biasa manyambat kawitan lah, kada baik lah. Jangan dimumulai lah. Jangan dimumulai. Bilanya sudah tamulai, kena tarbiasa nang kada baik. Ada ujar Nabi kita lah. Ada seorang laki-laki manyambat abahnya atau umanya kada baik. Itu termasuk dosa ganal. Lalu ujar Nabi kita, ujar sahabat, "Kaya apa itu? Kami ini kada bisa manyambat kawitan kada baik." Nah, ujar Nabi kita, ujar Nabi kita lah, "Ikam tu manyambat kawitan urang kada baik, lalu nang anak itu manyambat kada baik jua lawan uma abah ikam. Itu ti ngarannya ikam manyambati kawitan ikam kada baik." Fahimtum? Jadi kita ni lah kada manyambati kawitan kita saurang nang kada baik, kada baik tuh, kita kawa manahan. Tapi manyambati kawitan urang nang kada baik, kada baik sifat-sifatnya tuh. Nah, lalu nang ngaran apa, nang anak ini bisa kitanya anu pakai perasaan kalo, lalu disambatnya jua kawitan kita nang segi nang kada baik, kada baiknya jua. Nah, berarti kita itu ngarannya badosa ganal. Bujur haja pang kita kada secara langsung manyambati kada baik lawan kawitan tuh. Itu tatap kada bulih tadi lah. Nah, jadi maksudnya ini manyambati kawitan secara langsung kah, kada kah tadi? Jangan manyambati kawitan nang kada baik. Jadi bahasa kita mungkin tadi apa, orang itu membalas, ya, membalas lawan kita dengan menyambat kawitan kita kada baik jua. Nah, jadi hati-hati itulah. Au tatakallama ma'ahuma bikalamin qabihin, atau engkau berbicara terhadap keduanya dengan ucapan yang qabih, itu lalawanan daripada hasan, jelek, kada baik. Salah satu contoh lah. Misalnya nang anak ada permintaan nang apakah itu, lalu kada dikabulakan permintaannya. Nang anak muar, nang menyambat kawitan apa ya, bungul ya misalnya. Bungul, napa-napakah. Apalagi ya nang semakna dengan itu, tolol. Apalagi bungul, bangsat, bangas, ya napa-napa. Kaungulan kawitan. Itu kada boleh. Itu ucapan nang kada baik. Lawan kawan haja kada boleh menyambat nang kada baik kaya itu. Itu ngarannya berkaca, berkata jorok ya jua itulah. Apalagi lawan kawitan, makinnya itu kada boleh. Nah, ini salah satu di antara adab-adab nang kurang diperhatikan oleh seorang anak. Nah, makanya kita ini belajar tadi kaya apa garang akhlak terhadap orang tua. Au tarfa'a sautaka fauqa sautihima, atau engkau meninggikan, mengangkat suara di atas daripada suara keduanya. Bahasa kita kaya inilah, kawitan bapandir kada nyaring, maka saurang bapandir saling nyaringan. Kawitan tule kada, pandangaran normal haja, kada, artinya kada ada sebab apa-apa lah. Munnya tule lah itu ada sebab, karena kada mendengar. Nah, jadi ini hati-hati jua lah. Itu di dalam Al-Quran itu nang wakhfid lahuma janaha zulli minar rahmah. Kita harus merendah kepada orang tua secara umum tuh. Baik suara jangan nyaring, kecuali memang diperlukan sedikit nyaring misalnya, bisa aja. Munnya nang kawitan tule lah tu lain kisah am itu. Kaina anu, urang tule ni anu sinyalnya ngalih dicari. Sinyalnya ngalih dicari. Manu pandangar sidin nang apakah misalnya. Ujar nang anak misalnya, "Pian handak ka mana?" jar. "Aku hanyar bangun guring nitu," jar sidin. Ah, lain kalo sasahutan nah. Nah, itu munnya kawa gin kita bahasa isyarat haja nang dipakai itu. Bahasa isyarat haja nang dipakai. Jadi misalnya menyuruh makan kaya apa ya, supaya jangan menghindari suara nyaring tadi. Kaya apa? Nah. Nah, jadi ujar abahnya napa nah? Nah, maksudnya. Atau misalnya manyuruh guring, ya nang tule tadi lah misalnya tuh. Kada handak nyaring di hadap kawitan, di hadapan kawitan bapandir. Kaya apa manyuruh guring? Nah, itu nah. Nah. Landung aris sudah gitu. Nah, misalnya jam 10 dah. Nah. Nah, nah aja. Nah. Jadi diusahakan supaya jangan nyaring gitu. Nah, kita ulang tadi lah. Kita ulang. Nang pertama tadi pelajaran kita malam hari ini itu jangan membelakangi kawitan apabila memungkinkan. Bilanya memang terpaksa, nah itu supaya kita bepadah minta maaf, minta rila. Nah, nang kedua, jangan memanggil keduanya dengan nama secara langsung. Nah, nang katiga, jangan tertawa di hadapannya dengan pada bukan tempat tertawa atau dengan tertawanya suaranya nang nyaring, nang keras. Itu biasa kita diarit-arit aja, jangan sampai nang apa berlebihan tadi. Nah, seterusnya jangan memandang kepada keduanya dengan mata yang tajam. Bahasa banua manjeling. Nah. Seterusnya lagi, dan jangan berdusta kepada keduanya. Jangan dikaramputi. Jangan mencaci maki, menyambati nang kada baik lawan kawitan. Jangan berbicara terhadap keduanya dengan ucapan yang jelek nang kada bagus. Nah, nang terakhir, jangan mengangkat suara tinggi daripada orang tua. Nah, itulah pelajaran kita malam hari ini. Mudah-mudahan adab-adab yang kita pelajari malam hari ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi taufik hidayah lawan kita berataan sehingga kita kawa memakai adab terhadap orang tua ini, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kita sabarataan, khususnya anak-anak santri yang hadir pada malam hari ini, menjadi anak nang berbakti kepada orang tua, berbakti kepada Allah, berbakti kepada Rasulnya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ala tilkan niyah wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Allahumma inna nas'aluka al-ikhlas fi talabil ilmi wa fi nashrih wa fi jami'i ta'at wal ibadat. Allahumma inna nas'aluka taubata wal maghfirah wa taufiq wal hidayah wal istiqamah wa ikhlasan niyah wa husnul khatimah wa syuna fi zumratin nabiyyin was siddiqin was syuhada'i was salihin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna minal barin bil walidain. Allahumma ij'alna minal barrina bil walidain. Allahumma ij'alna minal barrin bil walidain. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.